lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, a makianib king sakripisyu ning misa, mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang-sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Kaya nasa. Sagradong pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, at mamaus manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan, at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu, at sakit. Ikabus mo ring bie mi at kabiayan mi karetang panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran a abangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailas at kamatayan king krus. Apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Rosario, Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Otis Riley Laksa, Arlene, Nelson and Randy David, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rolando and Nelia, Buboy and Con, Shan and Charlene, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Feli, Jose Manabat, Juanito and Jovi Manabat, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bency David, Eric Dutch, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Fatima Judith Ruezo, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie and Sky Between, JJ, Charmaine and Emmanuel Between, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sifrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado, Liangco family, Salonga family, Christopher Justimbaste, Gueco, Saplala, Magtoto, Castro, Sotomango and Sanchez family, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Ricky and Raquel David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Lisa and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Liza and Eleonora David, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley Macy, Jomer, Omet and Meli Ocampo, Bernard and Karen Ocampo, Edgar and Angie Gintu, Junior and Daniela Ocampo, Christopher, Zenaida, Crizen and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Jeffrey and Marjorie Santos, Adelma Evangelista, Pilar Ocampo, Maxine Chua, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar, Maricel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Ives, Iggy, Yesha, Lucas, Fernan, and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Ricky and Raquel David, Mila David, Virgilio Rulioda, Ernesto and Corazon Manlutak, Raven Nick Sazon, Jovita David, Angela Ramos, Jonathan, Christine Ramos, Gloria, Antonio Lopez, Josephine Manlutak, Erson Manlutak, Colette, CL, Ethan and Julian Lopez, Boy and Lay Pangilinan, Russell and Tess Pangilinan, Niño and Lengleng Pangilinan, Con David, Lian. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shuthless, Lito and Marita Paule, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Dairit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Leo and Ruth Manlutak, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Charmaine, and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Franslin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Alfredo Jr., John Alfred, April Aliana, and Anika May Kayanan, Angela Minaves, Aline Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuzon, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Roslyn May Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, Catalino Jr., Maxine Claire, Carlito and Mary Joy Maglalang, Rangeli, Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Christopher Hustin Baste, Bernie and Odette Saplala, Gueco, Hustin Baste, Sanchez, Sotomango, Magtoto, Balbiran, Saplala and Castro family, Josie Saplala, Christina Hustin Baste, Nova, Niel, Nisha, Nicolo, Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alonzo, Architect Board examinees, Jasper Andre Lampasa, Joy, Loy, Lara, Joyce, John Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Kevin and Pamela David, Maria Aurora Palma, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Alvin and Jerlyn Alvaro, Maria Cristina Sanchez, Carlos Kasupanan, Connie Garcia, Jonadel Vitug, Edwin, Elica and Edcon Layug, Lian, Con, Razel David, Layug and David family, AJ, Bon, Jaja and Kakay. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Offstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago, Taya Glenn Nuki, Edna Colala, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gozum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Ingco, Josie Ingco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros, Yui, Calma, Virgilio David, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo, Gisetti Sicharing, Minda Miklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espejo, Kayanan family, Adam Laquindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Gintu, Angelita Dabu, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo David, Corazon Timpug, Jennifer Calma, Armine San Antonio, Belencia Saplala, Lydia Hostin Baste, Paul Castro, Christina Hostin Baste, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Romeo, Jordan Alfonso, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Herich and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Emmanuel Bulanday, Alex Tolentino, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Visel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Helen Romero, Jel De Jesus, Rita Chonco, Victor Manabat, Federico Sabado, Mark Lloyd Ocampo, Andy and Mario Gatus, Ethan Calix Gopez, Gabriel Ragonesi, Eda Belletti, Abreta Manlutak, Adolfo Magtoto, Belencia Saplala, Lydia Hostin Baste, Paul Castro, Christina Hostin Baste, Evangelina Gueco, Reyes Sela, Rona Magtoto, Lani Teodosio, Kim Jomark Mariano, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Elenisa Salenga, Renato Ocampo and family, Melvin Rolioda and family, Lou Bell, Noah and Lulu, Remigio Gozum Sr., Josephine Reyes. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedino, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorelia Marisol, Ernesto Alfonso, Armando, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Resgie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronilia, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Jove, Karel, Joan, Cornelio, Dionisio, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Leth, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, Ipi, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Roel, Bening, Juana, Medardo de Leon, Marisa David, Brigida Langsang, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Janro, Eulalia, Cecilio, Irene, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zolio, Catalina, Berta, Marivic, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Alfredo Senior, Adelaida, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Elfleda, Paulina, Lilian, Juanito, Sixto, Juan Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Alfreda, Barbara, Pablo, Francisco, Nicasio, Erlinda, Reynaldo, Roberto, Ricky, Aldrin, Boy, Eddie, Siki, Vino, Shano, Teria, Geraldo, Jose, Bayang, Salome, Vinyang, Siling, Esong, Simang, Meren, Endong, Ilong, Angel, Nicolas, Esteria, Inga, Jose, Piping, Bebeng, Norma, Renato, Christopher, Cesar, Pasensia, Antonio, Maria, Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rufo Senior and Junior, Daniel, Magdalena Santiago II, Caleb, Lorenzo Gel, Francisco Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Juan, Dominga, Tarcisio, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Religio, Pascual, Catalina, Ricardo, Ramon, Jesus, Virginia, Santiago, Nelson, Monico, Angelina, Ventura, Arlon, Delfin, Lading, Karing, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Alistair, Sunrise, Leon, Angelita, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Maria Hyacinth, Alejandro, Remedios, Clara, Carlos, Aisha, Lucas, Wigberto, Sofia, Bernadette, Nica, Raquel, Anthony, Gregorio Jose, Curvy, Enrique Roque, Jacinto and Marilu Navarro, Felix, Roel, Jasper, Charles, Joel, Alodia, Angel, Pablo, Josefina, Regina, Natividad, Mario, JC Drenz, Belen Mendoza, Villamor Senior, Elendrino, Arvin Macalino, Mariano, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Ernesto, Arturo, Maria Cristina, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Marina Rivera, Carlos Rivera, Eufrasina Aquino, Danilo Mendoza, Juan and Rodesinda Alfonso, Purificacion Ravago, Maria, Roberto, Nemerato, Benita, Glenn, Juliana, Segundina, Zosimo Gozum, Rosa, Tomas, Benjamin, Mardy, Darwin, Antonio, Virgilio, Maximina, Eleuterio, Placida, Macario, Ansus, Oliva, Maria, Luisa, Alfredo, Marcelita, Juan, Consuelo, Silvino, Estela, Rodolfo, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonia, Virgilio, Antonio, Imelda, Edgardo, Miguel, Dominador, Romeo, Florentino. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at lugud ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, king mitmung ganaka, ibuklat ta ing pusu tamu king Ginung Dios ngening abak. Idaun kaya, paramdam kaya ring sablang intensyon tamu, ring manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na pu ring mangailangan karing kekatamung pangadi, ding masakit at ding pakakalulu. Tahimik ta pu saguling idaun king Dios deting malukang intensyon tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ginung Dios at Ibpa mi, balu mu kami at manatili mu keng luluguran, agyamang potang magkulang ke keka at karing kapara mi. Ing lugud mu binang malalam, antimo ing pamamie mu king sarili mung Anak, ba keng mikabie at mabiasang lugud. Katmuan mu ring pusu mi king mitmung kapasalamatan at alang kupas a lugud, kalupa na ning Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King panaun nang Josias, ngana kanaku ning Ginu, Balu ra na ka, bayu ra ka dininan bie, at pinili ra na ka, bayu ka pa mibait, ban maging propeta karing bansa. E mu painan ing lub mu. Munta ka, sabian mu la karela ring sablang bage inutus kung sabian mu. E ka tatakut karela. Nung mitakutan ka ngeni karela, lalu ra na kang pamatakutan, potang atyu na ka karela. Makiramdam ka, Jeremias. Ing balang tau keting bansa, ding ari ning Juda, ding opisyal, ding pari, at ding memalen, lumaban la ngan keka. Dapot ngening aldo iti, gawan da kang matagumpe karela. Mangari ka king metung a syudad a mipadurutnan kuta, o asias a tangsu, o pader a bakal. E ka masambut, uling kayabe mu ku, at e da ka paburen. Aku, ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung santungan, e mu sa paintulut ing dugpa kaku ing kabiguan. Uli na ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku. Metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapaglualu. O Dios ko, iligtas mu ku karing mangarawak a tau. King gamat da ring ala king matulid at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan manibat na kanitang anak ku. King mabilug kung bie keka ku manalig. Ika na ing maningat at manantabe kanaku, manibat pa inyang mibait ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan, kakung ibulalag ing kekabukud mung kayapan. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Corinto. Pagnasan yu la sanang lalung akamtan ding maulagang kalam. At ngeni ituru ke ing paralan a maygit karing sabla. Nung makapagsalita ku man karing amanu da ring tau at ding anghel, dapot ala na ku mang lugud, ing amanu ku mangari mung kampanang bibiung o pompiang a kalaksing. At nung atyu kanaku ing kagiwan na ning masanting a panaral at aintindian yu ku ngan ing sablang makalihim at ing sablang kabiasnan at ing maragul a kasalpantayanan a makayalis karing bunduk, dapot ala na ku mang lugud, ala kung apala. Ipamie ku man ing atyu kanaku at pasilab ing katawan ku king sakripisyu, dapot ala na ku mang lugud, ala kung apala. Mapibabata ya at maganaka ing lugud. E ya mapangalalu o makasarili o mapagmatas, e ya magaspang a ugali, e maimut, e masungit, e ya tatanamua, e na pitutulan ing marawak a dapat, nune ing katutuan. Ing lugud e talakasawa, ing sabla paniwalan na. E milalako kapanayan at pibabatan na ing sabla. Ing lugud ala yang kayangganan. Ating mangalagung aral, dapot e la manatili. Ating makikagiwan king pamagsalita, dapot iti miwakasan mu naman. Ating kabiasnan, dapot iti ating kapupusan. E pa ganap ing kabiasnan tamu, at ing kagiwan tamu king pamanaral king amanu ning Dios. Dapot nung datang na itang ganap kanita, itang e ganap mawala na. Inyang anak ku, migsalita ku, mimisip ku, at mengatuliran kung antimong anak. Dapot ngening matua na ku, likwan ku na ing panugaling anak. Ngeni, ing akakit tamu, balamu larawan yang malabug king salamin. Dapot datang ing aldo, akit tayang lupa at lupa. Ditak mu ing balu ku ngeni, dapot king paintungul maging ganap na. Antimo nung makananu na kung balu ning Dios. Ngeni, deting atlu manatili la, ing kasalpantayanan, ing kapanayan, at ing lugud. Dapot ing pekamaragul dili kareti, ya ing lugud. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu tinubud na ku ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu at ihayag ing katimawan karing bihag. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus megumpisa yang migsalita king sinagoga, ngana, metupad ya ngeni iting dake ning kasulatan kabang pakiramdaman yeng mababasa. Ikua no ngan kapanamdaman at pigmulalan de ring sintingan na ning kayang sinabi. Pero ngara, aliwa wari iti ing anak nang Jose? Ngana karela, balu ku ing sabian yu kanaku, ing kasabian, Doktor, uluan me pa ing kekang sarili. At sabian yu naman kanaku, daptan mu naman king kekang balen ing abalitan ming depatan mu karin Capernaum. Ngana pang Jesus, sasabian ku kekayu iti, kapilan man ing propeta e ya malyaring miparangalan king sarili nang balen. Pakiramdaman yu ku, katutuan ing dakal ding babaing mebalu karin Israel anyang panahun nang Elias, anya inyang e minuran kilub da ring atlung banua at kapitna, at mika maragul a danup king mabilug a labuad. Makanyan man, e ya mituburan munta i Elias kaninuman kareti, nune mu king metung a babaing mebalu ning Sarepta, king sakup ning Sidon. At dakal lang leprosuan karin Israel anyang panahun na ning propeta Eliseo. Dapot metung man kareti alang kinayap, nung e mu i Naaman a tau Siria. Mimua la ring sablang taung atyu king sinagoga anyang dimdam da iti. Tinalakad la at linwal de i Jesus king balen, at dela re king bingit ning bunduk a katatalakaran na ning karelang balen, bareng inabu king bangin. Dapot linabas ya mu king kalibutdan da ding dakal a tau, at sinulung na ing pamaglakad na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Lalung mayap a abak pu karing atyu king kilwal o karing manalbe king kekatamung live streaming ngening kaurasan pu. Ing ebanghelyo tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas chapter 4, verses 21 to 30. Kuwentu ne anyang minsan aranasan na ning Ginu tang Jesucristo ing tanggian de, kamuanan de ring sarili nang balen. Ita man pu aranasan tamu ining makanyan minsan king bie tamu. Ing tanggian da katamu ring aliwang tau, i-reject da katamu, mimua la kekatamu, magsalita la laban kekatamu king arapan, lalung-lalu na potang makagulut tamu. Ing kaya ibat pa karing sarili tang kakaluguran at karing kakilala tamu. Araranasan ta ngan minsan king bie tamu, nung makananu da katamung ri-reject ding aliwang tau. Anggang ing Ginu e milibri kanini, ya man rineject de. Rineject de ing Ginu. E de penwalan, mimua la kaya, binalak de pang yugse king bangin ing Ginu. Pero, alampasan na ning Ginu. So, pag-aralan taya nang gewa na ning Ginu, obat alampasan na iting rejection na aranasan na minsan king bie na. Simple mu pu ing gewa na ning Ginu. Atlu mung bage. Mumuna ini. E na kinuang personal ing pamag-reject da kaya ning Ginu. E ya man menamdaman, uling e na pinersonalan itang pamananggi da, ing pamag-reject da ring tau kaya. E na pinersonal. Ing kayi pu, e tamu alako. Atin talagang mua kekatamu, maski na makananu nang pakakayap ing gawan tamu. E pu makayang pipersonalan. Pota e ne man mua keka, pota mua ya king yatu, mua ya king e gana-ganang malilyari kaya, mua ya karing sablang bage, pero e naman buring sabian, pota mua ya talaga keka. I Apung Setu, aranasan ku na pu ini. Balu ya i Apung Setu, at na ne kaganaka. Na ne kaganakang kaganaka ining matua. Atin pang mua kaya. Almuran de, ausan deng mulala i Apung Setu. Mimua i Apung Setu, ali ya pu, ngana kanaku, paburen mu la amu, ngana. Pota atin lang problema king tierra. E ngan pu pipersonalan. Nung mua la kekayu, pota mua la king e gana-gana king bie ra. Nung mainis la kekayu, pota talagang ugali da ing mainis, maski nanung ibie mu karela. So, pigpag na ning Ginu, at saka na sinulung ing lakad na. Amen? Amen. Kadua, nang gewa na ning Ginu. E miras keng buntuk na ing yabang. Simple ya ing Ginu. E na sinabing, "Siya pu yu, e yu balung anak na ku ning Dios, e yu balung makanyan," ali pu. E man mekibat. Balu na ning Ginu, ninu ya, anak na ning Dios. E na na kailangan patunayan ita. Bali pu reng taung magsalitang negatibu kekatamu. Sabian da pu, reng negatibu, anggang nang gawan mu, negatibu pa rin ing akit da. Deng negatibu, ala lang akakit, nune sisti, mua, mainggit la, makanyan, anggang nanung sabian mu karela. E namdan na keng lub da itang mua la keka. So, paburen mu la mu. Okay? Nung mua la keka, malas da. E da aranasan ing lagu mu ampong ganaka mu. Paburen mu naman. Pag mu, saka sumulung. Amen? Amen. Katlu pu, katlung gewa na ning Ginu, sinulung na mu ing lakad na. E no pinsinan. Tiru nang maku kanaku ini, e gana-ganang tau pakiabaran mu. Ita? E gana-ganang pate pakipaten mu. E gana-ganang tau pakiabaran mu. Aliwa naman ika ing solusyun na ning problema na ning yatu. Paburen mu la mu. Pagpag mu la, kaybat sumulung ka king nanuman dapat mung gawan. Amen? Amen. Okay, tauli pung kwento. Minsan ating metung tau, inaus neng damulag ining kapate na. Damulag, ngana kaya. Ngana mu ning tau, "Uy, idol ko reng damulag, tahimik la, masipag la, talagang magobra la. Thank you." Tsaka ne likwan. Pota pung makaranas kong rejection keng bie yu. Ausan da ko pu pansin keng mumunang pamamasa. Binasa nang masalese, dening kekatamung mamasa. Ibat keng propeta Jeremias, ngana ning Dios king propeta, "E ka tatakut, e ka migaganaka, e da ka kalinwan at e da ka takwan." So, nung ating lulupig kekayu, nung ating kokontra kekayu, e ko tatakut, ngana. E da ko takwan. Ing Dios, ya ing magsalita. Kaybat ausan da ko pu pansin ketang kaduang pamamasa, ne pu kasanting. Bie ku ne ing assignment ngeni. Basa ne pu ing kaduang pamamasa. Sulat nang San Pablo, mumunang sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Chapter 12, verses 13 hanggang 13, verse 13. Nakalinwan ku ne. Wa. Corinthians, 1 Corinthians chapter 12, verses 31 angga pung chapter 13 to 13. Memorya ye, 1 Corinthians 12. Ing metung karing pekamasanting sinulat nang San Pablo tungkul keng lugud. Ining pangontra yu karing taung mag-reject kekayu, makipate kekayu, sasabing matsura kekayu. Nganang San Pablo, ing lugud mapibabata ya. Ing lugud e ya mayabang. Ang pagyabang nanda karing aliwa. Ing lugud maganaka ya. Ini ring itanam yu keng pusu yu. Alimwa, inggit, bla, bla, bla. Tandanan yu, ngana San Pablo, bandang tauli, atlu mung bage ing mitagan: kapanayan, kasalpantayanan, at lugud. Pekaimportante kareti, wa pin ing lugud. So, assignment pu, read sulat na San Pablo, first letter to the Corinthians, chapter 12 hanggang 13 pu. Amen? Amen. At tauling diling kanta para kekayu. Kanta ne pung Art Garfunkel ning Simon and Garfunkel. Pero aliwa pu i Simon, Art Garfunkel. Metung karing paborito kung mang-aawit. Ngana pu, "There should be laughter after pain. There should be sunshine after rain. So why worry now?" O, ba't migaganaka kayu? Siguradung ating tula kaybat na ning sakit lub, ating sala kaybat na ning dalumdum. So why worry? Pagpagyu mu, saka ko lumakad. Amen. Ngeni pu ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku dinalung king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Ibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing sibul ning sablang pakamal, ban maging dalise ing kekatang lugud at sumulung king Santa Iglesia at king yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, mananung ding bie mi, idalit da ing lugud mu. Ulitan taya pu. Mananung ding bie mi, idalit da ing lugud mu. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, akilala re sanang miyamasa-mas ing Ginu at saupan do ring taung sumulung king karelang kasalpantayanan, ing lugud da king Dios at karing tau ya sanang tumaid karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mananung ding bie mi, idalit da ing lugud mu. Para karing atyu king upaya at pamanimuna, ban e la maging palalu, milako katapatan o magdulap mu king sarili rang kapakanan, ban luguran do ring taung mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mananung ding bie mi, idalit da ing lugud mu. Para karing siyentipiku at taung mangabiasa, ban atuklasan do ring lihim na niting yatu at ding misteryu ning bie, ban ing lugud ya ing tumaid at munye inspirasyun karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mananung ding bie mi, idalit da ing lugud mu. Para karing anggang social workers at ding mumugit king edukasyun, ban arinan dong kapanayan ding atyu lalam dang lingap, kapamilatan ning karelang tiwala, ning karelang diwa, ning pamikiabe, at ning lugud a pasigla karela king tungkul da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mananung ding bie mi idalit da ing lugud mu. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Benjamin ampo i Adelaida Mendoza, Kenny at Marilyn Kayanan, Ariel and Daisy de los Reyes, Boy and Lisel Santiago. Para karing kapatad tamu pung mag-birthday, Omet Ocampo, Diosdado David, Rudy Pacomo, Noah Ocampo, Mark Skyler Marino, Mirna Roque, Juanito Hernan, Rodenel Manlutak, Aido Cole, Dirle Mehani, Lara Joyce Maglalang, Celia Garcia, Rangeli Nulud, Raquel David, Elenisa Salenga, Ernesto Manlutak, Julian Lopez, Pitong Pangan, ampo i Francis Lasco. Para pu king kapasalamatan nang Marita Paule, para karing intensyon nang Roberto at Mila Gozum, i Francis Musni, para karing kapatad tamung masakit, lalung-lalu na i Bishop Jose Bantolo, ampo i Emil Carreon, at para king kaladua rang Josefina Ricafort, ampo i Anthony Castro, at Nicanora Vargas. Para karing sarili tang intensyon, ding kekatamung familia. Para pu karing kapatad tamung EMDC, para karing karelang intensyon, anting metung a grupu keti pisamban. Tahimik ta la pung ipanalangin king Dios. O Ibpa, keka ke manalig ban sikan at manatili ing lugud mi. Gawan mung malyaring apagkatiwalan antimo ing lugud ning Anak mu, a mabibie kayabe mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting regalung darala mi king kekang altar, gawan mu keng sakramentu ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, patawaran mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, Ibpa mi atyu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Talakad ta pu. Mapilan mu pung kababaluan. Mumuna pu, agkatan da ko pu potang gatpanapun kaybat na ning misang alas 5:30 para pu pipagbotuan taya ing bayung presidente ning Fiesta Committee 2020. Metung ya pa mu pu ing minapag, wa pin pu i Atching Esther Beltran, at sana pu suportan taya ngan pu. Salamat pu. Ken pung daratang a February 2, Wednesday, ketang misang alas 5:30, kafiesta ne pu ning Candelaria. Reng simba, magdala kong sariling kandila, balang mabendisyon pu. Kaybat February 3, Huwebes pu, kafiesta ning Saint Blaise. Nung nukarin, mamindisyon tamu pu karing lalamunan tamu king panalangin nang Saint Blaise. Makayak-maya pu ini, lalung-lalu na pu ngening panahun na ning Omicron. So, kaybat pu February 4, first Friday ya pu, ating Holy Hour, bayu ing misang alas 5:30. February 5, first Saturday, atin pung misang alas 6 ning abak, maliban ketang alas 5:30 anticipated Mass. February 11, tutuki ya pa pung Domingo ini, Biyernes ya pu, ing aldo da ring masakit. Maglanya ku pu ampong magmisa, healing Mass, itang alas 6 ning abak. Agkatan ko pu reng makatwa yu, reng masakit yu, nung pwede yu pung dala keti king pisamban, balang mabendisyon, kaybat atin pa pung misa itang alas 5:30 ning gatpanapun. Healing Mass ya mu rin pu. Ngening February 1, Martes ya pu, holiday ya pu, so alang opisina pu. Deta mu pu at dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Baka keng daratang a bulan pu, pwede ta nang medyu magmaluwang bagya. Pwede nang 4 by 3 ing lukluk keng pisamban. At basta't pu mimingat tamu, kailangan la pa rin ring face mask, manos gamat, at nung pwede pung e ta la pa tutuki ring anak tamu para simba, uling e la pa pu mebakuna. At next Sunday na pu, pwede nang mag-almusal kening gazebo pu. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling bendisyon. Para pu king tauling panalangin, idaun taya karing masakit. Para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Abangit ku ne pu ing assignment tamu, basan ye pung masolu, sinsinan, panamdaman ye ing mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto, chapter 12, angga pung chapter 13, verse 13. Kaduang malating assignment, pakipangadi yu ku pu anggang metung mung Bapung Maria. Nung kutnan na ko ning Apung Ginu para nanu, sabian yu pung para karing intensyon na pung Among Rao. Okay? So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a oras pu pala karing memasa, ing masanting memasa karing kekatamung pamamasa. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu kekongan.